Malem leimana wakchingi ayingba ulen lakta ahing michel khangduna thagon naraduna pukningda setna nangi momon naramaithong harauna ngaijari nangbu oksananaba mai paklaba khongchat ki ning thorel oiriba mai paklaba khongchat ki ning thorel oiriba hundok lamlo lapna awaba kumba piro nangbu phangjabagi nungaijaba yengu haipal laipal singda upulgi marol tana kuptuna thabum kaya tufak tufaisan na khanglamba kezeribase waksingi unkhak loktuna makke semlibani nangbu oksananaba ngairi khogam laba loklamna khangli lekrak chatna masabu adubu tauthari manglanda kupsin khrabasu khojeng yona akangbu unawana na pi simbitana imai sona law na khong na sen thakini khan sengdokkini chingjumgi kallaba leklamna nangna laklaba tungda hundok lamlo lapna awaba kumba nungsidrani nangbu oiriba saktamche dakpham tamak ngairawai khawlang loklamche tangjafam oijaba unasingna tapna kensillakliba pamelgi fairada tanik pathamoibu phajanjana marol tambiri uchekna masasingda wakchingi ayingba kaunanaba wari libiri nungan bangairi tari wari nang bungai nangaina hainingdraba korabu na thairamladuna kumtharakle laisil sunong madaldagi laisilgi maikhu tanawaw thangnakhre malem khongdoiraklo malhauna hallo malem tamlaro khoithum narabana paw harau tayamna ngairi nang tabui khawlang na malem leimana